Dobrodošli neko ljudi, danas ćemo igrati ovu igricu Subway Surfers. Subway Surfers. Ja sam ovako. Ajde sad. A nije fair. Nije fair. Dobro. Igrat ćemo ovako jednom. Ne vidimo kako će nešto. Dobro. Ne znam, kojim će nešto. On je na prvo mjesto. Ja ću biti na prvo mjesto. Jednog dana. 50 dana kasnije ja sam na ovom mjestu. Zamislim. Ajde, dobro. Sutra ćemo da igramo jednu igricu. Dobro, idemo se.